Kope u hibi wa hiet. Kope u hibi wa hiet. Kope u hibi wa hiet. Uhu nu kope wa hiet. Uhu nu kope wa hiet. Uhu nu kope wa hiet. Karu nu kope wa hiet. Karu nu kope wa hiet. Karu nu kope wa hiet. Kope u hibi wa hiet. Kope u hibi wa hiet. Kope u hibi wa hiet. Uhu nu kope wa hiet. Uhu nu kope wa hiet. Uhu nu kope wa hiet. Karu nu kope wa hiet. Karu nu kope wa hiet. Karu nu kope wa hiet.